Hnub no tu tus qaib no na, tu tus qaib no, tu tus qaib no nqa mus rau dab laug noj, nqa mus rau dab laug lawv noj, ua su mus rau lawv noj na. Lawv mus pob zog los muaj kab mob covid ces, muaj kab mob covid ces lawv los cách ly ces tua tus qaib no nqa mus rau lawv noj. Tua tus qaib no thiab ntim mos thiab nqa dej mus rau lawv noj na, lawv tshaib plab heev. Los ob peb hnub, peb hnub no tsis tau noj mov li, tsis tau noj mov tsis tau haus dej li, tshaib plab tshaj plaws li. Tua tus qaib no nqa mus rau dab laug noj, nqa mus rau dab laug noj pab tom tsev cách ly. Khaum faiv mos, khaum faiv thiab niam khaum faiv nkawd tua tus qaib thiab ntim su, tua tus qaib no thiab ntim su mus. Nkawd nyob me ua, saib mas tsi. Tua tus qaib no ces mam li nqa mus, ces mam li thaij rau nej saib hais tias seb mus li cas na. Seb yuav mus li cas, mus mam thaij. Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na, hnub no dab laug nkawd los puag nram ub los, muaj kab mob li ces lawv muab lawv tso los tsev ces wb yuav mus saib dab laug na, ntim lawv ib pob su no rau dab laug nkawd na. Ob twg pob su no ces dab laug nkawd mus, su no ces dab laug nkawd mus, mus lawm deb deb puag nram ub ces muaj kab mob lawv muab dab laug lawv tso los tsev ces lawv tshaib plab dhau heev ces wb tseem npaj tau ib pob mov no, tus niam tsev wb tseem npaj lawm ib pob mov no mus rau dab laug lawv noj na. Lawv los tau peb hnub peb hmo no lawv tshaib plab dhau heev lawm ces npaj ib qho su mus rau lawv noj na. Lawv tsis tau noj dab tsi li no ces tshaib plab dhau ces ntshai ntshai kab mob ces lawv khiav los txog tag kis no thaum sawv ntxov no ces kom wb npaj qho su mus rau lawv noj na. Ces nej sawv daws nrog wb xa mov su mus rau lawv noj. Ib leeg nyob ib qho ces yog no muaj kab mob ces lawv muab lawv coj los nyob rau ib qho chaw lawm xwb ces mus seb puas laib mus pom lawv na. Yog pom lawv li cas los mam li thaij thaij rau nej saib thiab os. Nej nrog wb mus na, zaum no tab tom wb yuav pib tuaj mus zaum no. Txhob mus khawm tej nqaj laj kab, txhob mus khawm tej no, lawv los coob coob lawm, lawv los khawm. Tab sis mus txhob khawm khawm tej xov pos tej ub tej no, tej khawm tej nqaj laj kab no. Mob txaus ntshai rau. Pib kuaib los. Ua cas ib co no txhob khoom los tsev no. Pais no tod tiaj txog, txaus ntshai kawg li na. Yog nyob ntawm kev ces tav deb deb, kab mob covid los yuav txog. Kab mob 19 los txog, nej ntshai mob ces sawv daws los nkaum kab mob tag. Teb chaws khiav nroo nrooj xwb, txaus ntshai tshaj plaws mus qhov twg los nco ntsoov npawg qhov ncauj tej na. Muaj kab mob dhau ces lawv tej qhov rooj no lawv muab kaw tas du lug, tsis pub neeg los nkag rau hauv li. dej taj laj ces lawv yeej tsis qhib li, lawv kaw du lug li, lawv muab xov tib si. Txaus ntshai tshaj plaws, ob hnub no xwb ces dej taj laj tej lawv kaw tag du lug li na. Tsis pub nkag qhov ntawd hauv xwb. Lawv tsis pub nkag ntawd hauv xwb. Nqa mus tso tod. Dab laug Faiv Teem nkawd. Lawv puas pub pais a yom? Ces nqa khoom tso tod. Es nej ne, nej nqa rau twg? Los nyob dej ntsia xwb los? Peb cov niag nom no peb mus ze mob ces lawv muab peb coj mus kho kav liam. Nej cov zeb nej txhob mus ze. Los nqa pais tod mas. Neb nyob qhov twg? Wb tuaj txog. Los nqa mov mus neb noj. Peb tshaib plab los nqa mov mus noj tas mam zom no. Zom ces kav tsij zom no mas mam li los nqa. Los. Tshaib plab heev li, cas lawv ntev tas npaum tseem tsis txawj nqa zaub nqa mov tuaj, tseem hais tias ib pliag tso no. Nqa pem tso puag tod ha. Nws ib qho khoom no. Peb twb tuaj mus saib dab laug lawm na, tab sis tuaj mus txog ces lawv nom tswv tsis pub thaij no ces thaij tsis laib dab laug lawv rau nej saib na. Ces mus tham tham lus tas rov qab los xwb, nyob deb deb tham lus tas ces los xwb na. Yog lawv pub thaij ces twb tias thaij rau nej sawv daws saib no, tab sis thaij tsis laib rau nej sawv daws saib txhob xav li cas. Ib hnub yog lawv zoo no ces ho mam rov qab thaij dua na. Yog qab ntse khav thiab. Li ntawd xwb os, mam rov qab sib ntsib.